Manipur Top Channel dugi video amta update tawjage ngasi nungtul phong mase phongda February gi tang amada gari na thomlam laga sien ke bagi thawdo ama su thokle JAC semkhre sienaba sing puthoktrabadi ban chathagadauri ngarang nan ta khangabok tu nupi ama gari na thomlam laga sien ke bagi thawdo thokraba matung thawdo asiga cha manaba mongda mamang thagi sachet kunthra da nupa ama Imphal East ki manung sanba khurai thongam lai kai gi lambi da lengoi pubni haiba tata truck amana thomlam badagi nupa adu mafam adu maktada laikhidabaga loina na thomlam bada chenaba tata truck mafam khangdana lot khre hairi gari ne thomlam badagi laikhidraba miyoi adudi loksang khong makha lai kai dik sagol sem boy maitai sai ni phugumari apokpa S Ratan maitai ne thawdo asi mamang thagi sachet kunthra gi numidang pung nipang min yang khairom tabda Imphal East ki manung sanba khurai thongam lai kai gi lambi da thokkibane thawdo asi da senri ba lengoi pubuni haiba tata truck asina sawum momlom dagi Imphal tamna haigalakpada thokkibane hairi thawdo asi gi mari leinena laisang khong makha lai kai da miyang wi mifam ama pangthoktuna warep camera lawkhibaga loinena misi asi gi asuma oil phangnaba JAC ama su semkhre ngasi phamhiba miyang wi mifamna laklibai sachet ahum phawgi manungda gari thomlambada chenaba gari amadi miyoi sing phadrabadi sachet mari dagi ban yauna akan mokhongjang kan sangsina bo warep lokre JAC gi wangang loi tharoizam rokin hai lambi da chachaba miyoi amabu gari na thomlamlaga hospital pukhatpagi mahut hundoktuna sien khibagi thawong kandem tawe thawdo asida senari basing numit humni gi manungda lengak na phaduna serak pigidabne karigumba numit humni gi manungda thabak on onthorak trabadi makhal makha kaya gi khongjang sangsilagane thawdo asigi mari leinena accident asida senari ba lengoi puba tata truck asigi likul thigachaba oina JAC gi mihut singna sawon mumda leiba forest bit satuna tata truck asigi entry tawbara haina check tawrubada entry tawbagi record amata leiramdre sawumumda leiriba forest bit asina tawfam tokpa lengoi puba gari singi entry tawgada busu tawramdre asiguma langaki mawung maril tadabasing asisu mari leinabasingna thabak paikhat piu haina pausi asin makhatana fudurakli thank you